Bonzour. Mo prezant momem, mo Dokter Mahaprakash Rambaran du Centre Médical du Docteur Deep Rambaran. Sa 13em video la, se video de Lifestyle Revolution 2. Mo rapel zot ki mo pe fer enn seri de video ki apel Lifestyle Revolution, pou ena omwin sis, li pou konsern donk Lifestyle Revolution 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dan sa video la, mo pou kontign koz lor ki bizin fer pou nou ranforse nou sistem iminiter e ki zame nou atrap okenn maladi e ki nou res an bonn sante ziska 120 an. Sa, mo kapav promet zot li, si zot vreman aplik sa ki ena dan sa bann video Lifestyle Revolution ki ena la. E mo rapel zot ki sa Lifestyle Revolution la, li pou selman disponib dan sa sit ki la, livlekol.com la. Donk, zot al sa sit la, zot gagn tou ladan gratwitman dek li disponib. Kouma mo'nn dir dan mo 12em video, ena 33 pwin antou ki mo'nn apel mo 33 pwin de preskripsion. Dan sa 12em video la, mo finn donn zot mo bann wit premie pwin de mo bann 33 pwin de preskripsion e mintnan mo donn zot laswit de mo bann pwin avek tou bann detay lor sakenn sa bann pwin la. Donk, nou get mintnan mo neviem pwin de mo 33 pwin de preskripsion ki aret manz nouritir ki'nn proses, rafine ou kot finn azout bann koloran, konservater e ot. Dabor, koloran, konservater e ot, se bann aditif ki, si zot pa natirel, zot pou akimile dan ou lekor e provok tou kalite maladi. Mintnan, enn manze ki'nn proses, se enn manze ki o depar natirel, me ki apre, par exanp, zot inn fer konserv ar li avek bann aditif dedan. Sa manze la, li nepli sou so form natirel kouma lanatir finn donn nou, donk li nepli bon pou nou lekor. Mintnan, enn manze rafine, se enn prodwi natirel o depar, me ki finn rafine answit pou le konfor ou le plezir gistatif de lom. Bann exanp bien kouran, se disik ek lafarinn. Pli enn prodwi natirel finn rafine, setadir pli li nepli sou so form kouma lanatir finn ofer nou, pli li move pou nou lekor. Par exanp, kan ou bwar zi kann ki fek prese, ou pe aval pa selman disik ki ena ladan la, me osi enn santenn dot ingredian ki, kan ou pran zot ansam avek disik la, zot protez ou lekor kont sa disik la. Me kan ou rafinn kann la, sa kann la, ou fer disik ar li, ou eliminn tou sa bann santenn dot ingredian ki ena dan kann la e ou gagn disik pir. E sa disik pir la, kan ou aval li, li nepli ena sa bann lezot santenn ingredian la ki pou protez ou kont sa disik pir la. Donk, disik pir la, avek letan, pou detrir ou lekor, mem zafer pou lafarinn e tou bann lezot prodwi natirel ki'nn rafine. Donk, konklizion, tan ki posib, nou bizin manz tou frwi ek legim le plis kri posib, kouma lanatir finn kalkile e finn donn nou lor enn plato. Me dimoun finn krwar ki li pli malin ki lanatir, li ti krwar ki pou amelior sa ki lanatir finn fer, me kan li'nn rod fer sa, kan li'nn rod amelior lanatir, li'nn fer so prop maler, avek kom rezilta tou kalite maladi. Deziem pwin de mo bann 33, 10em pwin, pardon, de mo 33 pwin de preskripsion, setadir servi dan lideal pou kwizine resipian an pier natirel, setadir an ros natirel. Sa pwin nimero 10 la, li al ansam avek mo pwin nimero 6, ki mo'nn koze dan mo 12em video, setadir aret servi resipian an aliminiom e ot metal. Donk, zot bizin fini konpran ki le mo le pli inportan la, se le mo natirel. Meyer resipian ki ena, ki bizin an matier natirel e sel matier natirel e ki an mem tan dir ki existe, se lapier, setadir ros ou stone an angle. Kan ou kwi dan bann resipian an pier natirel, mem si inpe lapousier pier la rant dan ou manze, li pa grav ditou. Okontrer, so konpozision natirel, kouma dir sa finn kalkile par lanatir pou ki li zisteman benefik pou nou lekor. Sa bann resipian an pier la finn koumans vann li a Moris e kom dabitid, kan ena enn zafer nouvo a Moris, zot vann li pa selman de, trwa fwa pli ser, me anplis li kapav enn fos pier ki pa natirel ditou. Donk, mo konsey ou, aste plito lor internet avek bann konpagni sir kouma Amazon, eBay, etsetera. Mintnan, mo 10em pwin, pardon, mo 11em pwin de preskripsion, se fer steam cooking olie detrir manze avek lasaler tro eleve kot tou bann bon ingredian fini detrir. Depi ki lom ti dekouver dife, li finn explwat li o maximum, pou lebien, me osi pou lemal, e parfwa pou lemal par ignorans ou par mank de lozik. Kan ou kwi enn manze dan enn resipian, ou sof sa manze la 200, 250 degre. Nou finn fer simi, nou tou, dan lekol, nou bizin kone ki lasaler, sirtou a 200, 250 degre, li pou detrir ou transform tou bann ingredian simik ki ena dan sa manze la. Par exanp, si ena vitaminn dan sa manze la, tou pou fini detrir. Ki serti ki ou pe manz enn manze ki paret delisie o gou, me ki ena tre pe ou pa ditou valer nitritif ladan. Donk, swa ou kwi manze avek ti dife selman, ouswa ou kwi manze dan enn steamer. Enn steamer, li fer kwison avek vaper dilo selman, e tanperatir la pa pou mont plis ki 100 degre. E pa krwar ki kwison a lavaper so gou mwin bon, non. Ou bizin get bann reset lor YouTube e fer parey. E sa pou ed ou pou ranforsi ou sistem iminiter. Mo 12em pwin de preskripsion mintnan ki, si ou kapav rant vezetarien, li pou bon. Sinon, pa manz sa bann poule ki vande la, ranpli ar ormonn e ki pe koz obezite e debalansman ormonal, sirtou kot bann zenn fi avek boukou ki pe vini steril, regilie, etsetera. Si ou anvi manz poule, manz selman poule lakour, setadir poule fermie, ki'nn galope, ki'nn grat later, ki manz lever. Les mo explik sa an detay, ekout bien, li inportan terib sa. Me avan sa, les mo poz noumem lakestion swivant. Eski lom a lorizinn li ti karnivor, omnivor oubien selman erbivor? Pou bien konpran laswit, erbivor ve dir ki manz fri ek legim selman, kouma vas ek kabri. Karnivor ve dir ki manz laser selman, kouma lisien ek sat. Ek omnivor ve dir ki manz tou, fri, legim ek laser, kouma dimoun de nos jours. Nou bizin kone ki dimoun primitif, zot ti 100% erbivor. Zot ti pe manz sirtou fri. Dan bann desin anime ou dan bann fim lor bann dimoun primitif, montre zot avek bann zarm de sas ek pe montre zot pe manz laviann. Se enn erer sa. Dimoun primitif ti dabor erbivor. Se selman apre, kan finn ena katastrof natirel, inondasion e ot, ki dimoun primitif finn koumans al lasas pou sirviv. E apre sa, li finn kontign manz laser, setadir laviann, de plis an plis. E mem sa pou sirviv. E mem sa, pa pou sirviv, me sirtou pou le plezir di gou. Alor, ena dimoun pou dir, me non, si dimoun ena kaninn, se ki li enn omnivor, setadir ki li enn karnivor ek enn erbivor anmemtan. Ankor enn fwa, non. Se akoz dimoun finn koumans manz laser ki li finn gagn kaninn apre, e non lekontrer. Anfet, lanatir, li kouma enn mama pou limanite. Kan bann imin finn koumans manz laser, me lanatir pa ti kontan ditou. Li anvway mesaz pou dir bann imin pa manz laser, me bann imin la persiste e kontign manz laser. Alor, ki a fer? Me lanatir finalman donn li kaninn, me a kontreker. Li inpe kouma enn zanfan ki dimann enn zwe, so mama o depar dir li non, non e non. Me finalman, mama la bes lebra e donn li zwe la, me a kontreker. Depi ki dimoun finn koumans manz laser, so lasante finn koumans degrade. Se parski, antrot, laser, so lagres, li pa enn bon lagres pou nou. Li enn lagres ki nou apel satire e li pa bon pou nou lasante. Letr imin, li bizin manz lagres poliinsatire e non lagres animal ki satire. Lagres poliinsatire, nou gagn sa dan plant ek legim, setadir dan frwi, legim. Enn lot danze de laser animal, se ki li rann nou metabolism lekor asid. E sa, li vreman move pou nou lekor. Nou metabolism lekor, li bizin lezerman alkalinn e non asid. Sinon, kan metabolism la asid, sa favoriz tou kalite maladi. Mo profite pou dir ki ena dimoun ki bwar tou kalite dilo alkalinn, samem ki zot apel alkaline water. E zot krwar ki zot pou swagn oubien prevenir zot bann maladi avek sa. Eben non. Kan ou bwar alkaline water, olie ou pe ed ou lekor, ou pe plito fatig ou lekor, sirtou ou bann lerin, ki pou bizin fini, ki pou bizin fer, pardon, extra travay pou eliminn tou sa bann alkalinn la ki pe akimile dan ou lekor la. E avek letan, ou bann lerin mem pou fini malad. Donk, bwar dilo alkalinn, li pli danzere ki pa bwar li. Si dilo alkalinn ti bon pou nou lekor, lanatir limem ti pou fini donn nou dilo alkalinn dan lanatir. Me dilo ki lanatir finn donn nou, li pa espesialman alkalinn. Kom dabitid, lanatir kontan donn nou tou lor enn plato, e meyer dilo ki existe lor later, se lanatir ki finn donn nou li, e se ki dilo? Se dilo lasours. Kan dan boukou bann pei, dilo lasours ki lanatir finn donn nou gratwitman, li aksesib a tou dimoun. Dimoun fer lake pou pran sa dilo la gratwitman. Me a Moris, nou bizin aste sa dilo la. Donk, nou bizin revandik ki nou regagn nou dilo lasours e ki li res gratwi toultan kouma lanatir ti donn nou li. Mintnan, nou revinn lor konsomasion laser. Ebien, tout konsomasion laser rann nou metabolism lekor asid e li vreman pa bon pou nou lasante, pou bann rezon ki mo finn fek dir. Ziska prezan, mo finn koz laser animal ki ankor prop e natirel an kelke sort. Me, de nos jours, pou fer plis larzan, bann elver zanimo, poule, vas e ot, inzekte bann ormonn dan sa bann zanimo la pou fer zot grandi pli vit ou pou fer zot vinn pli gro. Pli zanimo la grandi pli vit e pli li vinn pli gro, pli elver la pou fer kas. Par exanp, olie elver la fer 10 milion roupi profi dan 3 mwa, li kapav fer 10 milion roupi profi dan 3 semenn selman. Mem zafer, olie elver la fer enn poule 1 kilo avek so bann ormonn, li kapav fer enn poule 2 kilo. Donk, olie li fer 10 milion roupi profi, li pou fer mintnan 20 milion roupi profi avek sa mem poule la. Mintnan, eski sa elver la, li gagn traka ou lasante, oubien li gagn traka so bann kantite milion ki li pou gagne? Mo krwar ou finn fini konpran pou ki zafer li pou gagn traka, mo les ou reflesir lor la. Mintnan, kifer sa bann ormonn la, li pa bon pou nou lekor? Nou pran lexanp enn poule. Enn pousin ki bizin vinn adilt dan 3 mwa, li pe vinn adilt dan selman 3 semenn, avek bann ormonn ki finn inzekte dan li. Donk, ormonn la, ki li ete sa? Mo donn ou enn exanp pou ou konpran pli fasilman. Pran enn exanp, enn gro konpagni kot ena sink direkter. Bann direkter la organiz zot travay bien, zot fer reynion toule gramatin, zot deside kouma bizin fer konpagni la mars mie. Kan ena problem dan konpagni la, bann direkter la koopere pou rezoud tou problem ki ena. E konpagni la progrese de zour an zour. Me enn zour, enn dimoun, san ki kikenn finn invit li, rant par laport deryer sa konpagni la e li dir li osi li enn direkter. Sa sanse direkter la, li koumans donn tou kalite lord antraver e biensir, apre enn sertenn tan, konpagni la fer fayit. Ebien, ormonn, se nou lekor so bann direkter. Ena omwin enn vintenn ormonn prinsipal dan nou lekor. Sa bann ormonn la fer nou lekor mars bien, zot donn lord ki bizin e kan bizin, pardon. Bann exanp, par exanp, si enn madam finn gagn enn zanfan, bann ormonn la pou deside ki bizin fer madam la fabrik dile pou so zanfan. Me ki pou arive si enn ormonn pa kone kot sorti rant dan nou lekor e koumans donn tou kalite lord antraver? Ebien, a se moman la, nou lekor koumans mars mal e nou koumans gagn tou kalite maladi. Enn de problem ki pli frekan, se seki nou apel enn debalansman ormonal. Donk, enn debalansman ormonal, se kan nou bann prop ormonn dan nou lekor nepli pe kapav fer zot travay kouma bizin, e sa akoz sa ormonn ki pa kone kot linn sorti, linn finn rant dan nou lekor e linn koumans donn tou kalite lord antraver. Donk, kouma sa konpagni la finn fer fayit, nou lekor osi fer fayit, setadir nou lekor koumans gagn tou kalite maladi ziska ki lekor la mor. E pou swagn sa debalansman ormonal la, lamedsinn modern inzekte tou bann ormonn ki sanse manke dan nou lekor. Me sa debalansman ormonal ki ena la, li pou ankor plis debalanse kan ou inzekte ormonn pou rod regle li. Pou konpran sa fasilman, pran lexanp enn balans kouma ti ena lontan, avek enn sel lamans ek de plato. Si ou met enn pwa dan enn plato, lot plato la monte. E sa 20 ormonn la, sa 20 ormonn prinsipal la ki nou ena dan nou lekor la, li koumans sa mem balans la avek enn sel lamans, me olie ena de plato, ena 20 plato. E kan ou met enn pwa dan enn plato, tou lezot plato deregle, ena monte e ena desann. Samem debalansman ormonal la sa. Kan swagn sa debalansman ormonal la, ou pa bizin met enn lot pwa dan enn plato ki tro ot. Li pou deregle bann ormonn la ankor plis. Donk, pou swagn sa debalansman ormonal la, bizin retir tou bann pwa ki ena dan tou bann plato. E lerla nou lekor limem pou fer tou bann plato la vinn mem oter. Donk, pou swagn enn debalansman ormonal, pa bizin inzekte ankor ormonn, me bizin aret pran tou kalite ormonn, ki li sorti dan poule ou ot. E nou lekor limem, li pou rebalans bann ormonn la. E li pou fer li de fason parfet. Mintnan, ki problem debalansman ormonal koze? Debalansman ormonal koz problem tiroid, problem fertilite, problem bann reg iregilie, problem dobezite, setadir ou pran pwa de fason eksesiv, problem de diabet, etsetera. Anfet, gagn enn pake problem. A Moris, premie koz de balansman ormonal, se zisteman bann poule ki ou manze e ki ranpli ek ormonn. Mem sa bann poule kot inn ekrir no ormonn la, zot ranpli ek ormonn. Kifer? Parski personn pa kontrole si ena ormonn ladan ou pa. Mintnan, enn elver pe dir, mo poule finn grandi dan 2 mwa olie 2 semenn, pou fer krwar ki so poule pena ormonn. Me se fo. Zot dir sa nek pou atir pli boukou klian e pou ki anplis, li vann li pli ser. Si ou dir sa elver la ki ou anvi vinn vizit so elvaz, li pou dir ou kategorikman non. Dayer, si ou al kot elver la, premie zafer ki ou pou trouve se no camera. E si ou'nn reisi rant andan e ou'nn get sa bann poule la, ou pou gagn sok. Koumadir zame zot inn trouv soley. Zot enn lor lot, zot malang, pa netwaye, pena running water, et cetera. E samem poule ki ou pe manze pou ranpli ou vant. Pli ou manz sa bann poule la, pli ou pe met sa bann ormonn la dan ou lekor, e pli ou pe gagn debalansman ormonal, e pli ou pe gagn bann maladi kouma mo'nn fek site. E pli ou pou pran bann tretman ormonal pou rod regle ou problem de debalansman ormonal, e pli debalansman ormonal la pou vinn pli grav, e pli ou rant dan enn serk visie, kot ou bann maladi vinn de pli an pli grav. E pli ou rod pran bann medikaman simik sintetik pou rod swagn ou bann maladi, pli ou dezespwar grandi. Nou dir ki lamedsinn modern pe fer gran, gran progre, me ou pa finn remarke ki plis lamedsinn pe fer sanse progre, pli boukou dimoun pe gagn pli boukou maladi, konpare avek, par exanp, 40 an avan, kot dimoun ti boukou mwin malad par rapor a zordi an 2020. Donk, bann zanimo kot laser, pardon, bann zanimo zot laser, zot napa bon pou omwin kat rezon prinsipal. Premie rezon, zot rann nou lekor asid. Deziem rezon, zot ranpli ek ormonn ki bann elver finn inzekte dan zot e ki koz debalansman ormonal dan ou lekor, kouma mo'nn fek dir, kan nou manz zot. Trwaziem rezon, zot ranpli osi avek bann move ormonn ki bann zanimo la mem finn large dan zot lekor pandan ki bann elver la pe touy zot. E katriem rezon, kan nou touy zanimo e nou manz zanimo ki lanatir finn donn nou, nou otomatikman pe agrav nou lefe boomerang lor nou. E tou le kat sitiasion, zot responsab enn kantite maladi ki pe vinn ankor pli grav, pli nou pe pran medikaman simik sintetik pou rod regle sa bann maladi la. Donk, dan lideal, swa peti a peti ou kapav rant vezetarien, oubien ou diminie peti a peti ou konsomasion laser o maximum. Me dan tou le ka, ou bizin aret manz sa bann poule ki ranpli avek ormonn la. Sinon, enn long lalis maladi pe atann ou devan. Vwala mintnan mo 13em pwin de mo bann 33 pwin de preskripsion ki disik ek disel diminie o maximum. Disik ek disel, toulede, zot mem pli gran ennmi ki finn ena kont limanite. Toulede separeman finn touy plis boukou dimoun lor later ki tou bann lager ki finn ena lor later reini. Toulede, disik ek disel, zot responsab bann maladi plis mortel ki ena zordi lor later. Disik, kan li monte dan ou disan, li abim tou bann organn dan ou lekor, pli partikilierman ou leker, kot li ogmant ou risk gagn kriz kardiak, ou servo, kot li ogmant ou risk gagn enn arter bouse dan ou latet, ou bann ner, sirtou dan ou lipie, kot li donn ou douler ek bann blesir ki kapav infekte e provok lagangrenn, kot ou pou bizin lerla koup lipie. Ou lizie, kot ou kapav gagn katarak ek destriksion, pardon, ou retinn ki fini par fer ou vinn aveg. Ek finalman, ou bann lerin ki fini par detrir peti a peti e apre zot aret fonksione. E lerla bizin al fer dializ de fwa par semenn pandan tou lavi ki ou reste pou viv. Alor, swa peti a peti ou aret pran disik konpletman, swa, kouma mo dir dan mo neviem pwin, o debi sa video la, ou pran disik le mwin posib e le plis konple posib, setadir le zi de kann limem, e non pa disik rafine, ki li blan ou rou. Mintnan, disel. Disel osi koz tou kalite maladi e pli spesialman lipertansion arteriel ki limem avek letan pou afebli ou leker, e kan ou leker finn afebli, dilo koumans ramas dan ou bann poumon e li kapav provok lamor. Lipertansion arteriel osi ogmant ou risk gagn kriz kardiak. Kote ou servo, lipertansion arteriel ogmant ou risk ki enn arter eklate dan ou latet e disan fane dan ou servo. E souvan ou mor ar sa, oubien ou res paralize tou lavi. Lipertansion arteriel, li osi, li fini par detrir peti a peti ou bann lerin e apre zot aret fonksione, e lerla, kouma nou fek trouve avek disik, bizin al fer dializ de fwa par semenn pandan tou lavi ki ou reste pou viv. Donk, toulede disik ek disel, se dimoun ki finn kree zot e finn met zot lor nou latab sou form rafine, setadir sou form de pwazon. Lanatir finn donn nou disel dan lamer sou form natirel. Dimoun dir ki si nou bwar dilo lamer, nou pou mor, parski zot finn trouv sa dan fim kot bann marin ki finn perdi dan lamer, finn bwar dilo, kan zot bwar dilo lamer, zot finn mor. Me si ou bwar trwa kwiyer dilo lamer par zour, zame ou pou mor. Donk, olie ou aste disel rafine pou met dan ou manze, li ti pou pli bon si ou pran de, trwa kwiyer dilo lamer, ou met dan ou manze. Lavantaz ki sa ena, se ki li sou form natirel ki lanatir finn donn nou gratwitman e an abondans. Me biensir, a kondision ki dilo lamer ki nou ena de nos jours, li pa polie. E osi, ena dan dilo lamer anviron 50 mikroeleman ki nou lekor bizin. E sa bann mikroeleman la, dan dilo lamer, li exakteman dan bann proporsion ki nou lekor bizin. Se koumsi lanatir kone nou bizin sa proporsion la, e li donn nou sa mem proporsion la. Kan ou aste mikroeleman ek vitaminn dan laplipar bann farmasi ek bann sipermarse, non selman zot pa natirel, me sintetik, me anplis zot pa dan bann proporsion exak ki nou lekor bizin, kouma lanatir finn ofer nou gratwitman dan dilo lamer. Mo pou kontign mo bann lezot 33 pwin de preskripsion pou remont lafors ou sistem iminiter dan mo prosenn video, setadir dan mo 14em video, Lifestyle Revolution 3. Lor la, mersi pou zot atansion. A la prosenn video. Ciao, a plis.